Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó. Tarík óilde 20 tarík Januari 2021. Uttú lekédde drug bebsa goré ókkol, eriya drug bebsa, oboidó bebsa goré de smuggler 11 zonoré Bangladecór Coast Guard fulice dóijje, ítarar fúañti faiyé de 750 bag simit. Buijjó né? 11 zon smuggler fulice dóijje, Bangladecór fulice ítararé, ítarattú faiyé de mani 750, 750 guri simit. Buijjó né? Ín loi de ítararé dóijje, en hoódde Bangladecór fulice, buijjó né? Ítararé dóri óre de asé kanuni karwai guri ítarar loi. Te dehá zadde ín to hono Mog no, Sammayo no, ín to bekkún Rohingya falla hén lage mottí. Rohingya óile de Bangali loi miyai zoi óit fare. Te hotá hoitám saidde, bazi ókkol. Endilla bokto ibár maze uddúa zodi Rohingya koum thiañ loi besa zar hoilé, ín bekkún thiañ di di goradde, ín thiañ lla buli goradde. Tará hoóiyo fare, Moge Rohingyare genocide goijjé, gorér, mumikka aró genocide goribo, genocide goribar Allah Allah asé diba, ódde Mog koum. Rohingyare ítara ódde age zaiyo Rohingyare genocide gorit fare kiyólla, Rohingyar bútore ettefakiyot aijjó foida no. Ettefakiyot zoto prothom ettefak ói no fare Rohingya koum, toto bosór man e Mog ine Rohingyare genocide gorat táibo. Tala hoidde mumikko e Mog ine genocide gori fare endilla Allah Allah asé. Tar baade yó nizor koume buzi fari baade yó endilla court, mane duniyar dóñr dóñr high level or, top level or court or maze Rohingyar genocide case solodde októr maze uddúa e Mog bage cemcagiri goredde, thiañ loi besa de Rohingya koum. Ín afsusor hotá, ín hará hoitám. Ín de añára Rohingya zuban meke mesal hoó dua, fañra bot beçar, boinna bot beçar fañra ceçó no uçé hoódde, auzubillahi minash shaitan. Hotá endilla ói giyói. Engori aijja edún Rohingyar buzí ókkole, Rohingyar mani mastor bái, alem ulama bái, murubbi ókkol nizor koumore buzái de. Ín de ki hoitám, dum malam mai feca goijjé, mane bazi ókkol ín ki? Endilla boktór maze dóke Mog bái cemcagiri. Egi 750 bóri simit kodde, fagara de Mog bagiri, smuggler ini. Bana ini, bana simit no, ítara ódde dana bebsa gore. Mog bagiye inot diyóre dana bebsa gora bad ódde. Te ítara hono bikkin fade no fare. Kissú kissú thiañ lalsi, lalsi in gore de. Tóile in ítarattú na koumi gairot asé, na Islami gairot asé. Manúic inottú. Añí tolla barbar hoi de, endilla manúic, oboidó bebsa gore de manúic in. Dahait, sur dahait, inottu hono dormo nai. Ine hono dormo no sine. Nam de, ze dormo óibo goi, nam de, zara musolman óileyo, ítarattu hono dormo nai. Ende zubane hoó de. Oinno dormo ola óileyo, ítarattu hono dormo nai. Ende zubane añí folana e dormo mani hoó de. Endilla zin smuggler gore manúic. Ein manúic, inottú hono zat dormo nai. Buzón né? Te hoitám mone hoó de fura Rohingya koumore bazi ókkol endilla golot kam ekkena no goijjó na, bazi ókkol, no goijjó na. Wokto ibá loi no goijjó. Tuáñra in Mog bagire bolai dór fanor. Buijjó né? Ar dhátu tuáñrar bol donor zoriya Rohingyare genocide gore, zulum gore dehór. In bekkún sob tuáñra. In bekkún sob nizor koum. Buijjó né bái? En ekkena Allaré dhoraiyó, buijjó né? Musolman kuwalottú etalla hobor dua. Kintu uggwá hobor hoó diya Borma zubanor maze e hanki beçi baiya. Foila cúrur maze de asé beçi ibá o koumore uskai diyóre Rohingyare zulum gorai dua. E hínor fúça ibá. Aib no goijjó né, bazi ókkol, buijjó né? Iín eri uskai diyóre British ókkolore Rohingya koumore zulum gorai di. Iín military ókkolor banaiya gula ókkol media iín, hotá buijjó né? Ibá ki hoitó sádde hoiba na, añí onorare baiththá gorí buzai di. Ongji zomanar maze dahait, ongji zomanat dahait hoó fare de, Rohingyalla bóle iín dahait. Ongji zomanar maze Rohingyar mujahid accíl de, Rohingyar mujahidinore surrender gorai. Ongji to moksod accíl de, Rohingyare Rohingya hoi manibar moksod no. Ongjir moksod de goijjé de ki hoi zano né, Rohingyar hátiyar dóijje de fari lami zogói. Ei Rohingya Ongji zomanar maze mujahid party, Rohingyar mujahid party re ítara surrender gorar somot maze mujahid ókkole bóle demand rakíl de, añárar koumor nam Rohingya hoiri diya foribo. Te Ongji hoó de halas Rohingya hoile Rohingya, Rohingya hoile Rohingya bóle tuáñra hátiyar surrender gorí felo, lena ca goró. En hoiyére, Ongji de asé ítara ziyán hoi yián loi, Rohingyare Rohingya hoiyére, e de asé surrender gorí felaiyé. Zeto ma hátiyar dháli felaiyé, te nam de Ongji re, wada goijjé de, Rohingyare Rohingya hoi dibo hoiyére wa. Yián ebbe hafos fana sáte asé, yián añí fori sai, yére online or maze uththíl yián. Ongji mujahidinore surrender gorar de yián ebbare kanuni likkíl. Kiyólla, surrender ende mujahidin ende mela mari surrender no gore. Hagos fana sáte surrender goijjé, Rohingyare Rohingya hoi mainní. Lekin iíne húñçuwai gorar dua. Te mainné de ekkán hotá asé, hábasi yián zodi kúla zamma muúntu goittó, noóile oinno honókkán dec loiyóre gabagori goittó, iíne misá, ujúta misá tórai no faittó. E dhahañt ókkole, dúkabaz ókkole dúkabazi gorí no faittó. Honókkán dec loi gabagori goittó, kúla zamma muúntu zai goittó, hári no faittó. Ei tará, yá yus, koumoré sók bandiyé, koum yá héddur salak no accíl. Te Aung Gyi r hotár uore de asé itará gorí felaiyé, surrender gorí felaiyé. Aung Gyi ttu erada accíl de Rohingyare, Rohingya hók goi, ze hoibo hók goi, age surrender gorí felai. Hátiyar dóri ela mai fela foredde. Ei hísabe hoi mainné de hoódde. Te nam yián, Rohingya hoi mainné, Rohingya hoi asé, radio ttu Rohingyar hóbor, Rohingya duar maze, iín hoóde, Aung Gyi ye erada rakíye de goijjíl de. Ere ekkán hotá hoiyé. Arekkán hotá hoóde ki zano né? Hoóde ítara Rohingya hoiyóre manileyó, Aung Gyi arekkán hotá hoóide asé. Hoóde endilla añárar Bormar kanun mozin, Sinar border enti asé de manúic iín, Sinar ekuli asé, manúic iín ekuli asé, Chinese ókkol. Te ítarar giyammá leká asé Chinese, nani Chinese koum buliyóre. Endilla Thailand or border or maze ekuli asé Shan, ekuli asé Shan. Thailand or Shan koum, Shan koum. Shan ekuli asé, ekuli asé. Border or hañsá loi. Ítara to de Shan giya buli hoiyóre de asé, ítarar giyammá leká asé. Te endilla India r border or maze, India r giyar enti yó de asé, ítarar endilla leká asé, India r nue hoiyóre ítarar leká asé. Bormar nenga ta óileyó. Endilla Bangladecor de címale ziín asé, iín ó to de Bangali ókkol Bangladecor ekuli asé, ekuli asé. Te iya, hondilla cótinna hotá. Ekuli asé. Tóile ítarare to de Bangali hoiyóre, mima nenga ta hoiyóre Bangali, ítarar koumor nam. To ítarar koum Chinese, ítarar koumor nam Shan, ítarar koumor nam Indian. Endilla, endilla hoóde ítara de Bormar kanun e mozin ó de ítarare hín gorí giyé de. Hín añárar kanun héndilla. Te ítara Rohingya hoilé yián ekkán tará mon mani nam. Te ítarare surrender goríbar erada loiyóre Aung Gyi ye surrender goráiye de. Ítara hondilla hátiyar dujja mani lamai felar moksod loi. En hoódde, hotá buijjó né? Te en hoódde. Iín añára hono dito mone hoi diyé de no. Hátiyar dóriye no tákok, ítarar partir bútore to mujahid no tákok, ítarar hondilla surrender gorái felaiyóre, añára to mone endilla endilla goijjum, en hoiyóre goijjíl en hoódde. Arekkán radio maze kiya goríbolla, Rohingya zubanor maze diye hoódde yián bóle, hoóde ítara zendilla Aung Gyi mainné, yar age Bangali accíl, yar age hoóde Rohingyare Rohingya, 1960 maze de asé giyan accíl. Ítara yar age yó radio ttu, Borma radio ttu de asé, India ókkole India zubanor maze hóbor hoi de asé, endilla Sina ókkole Sina zubanor maze hóbor hoi de asé, endilla oinno oinno din koum ókkole de sitte boinne, nenga ta boinne, ítara, ítara zubanor maze, ítara radio maze hóbor hoibar kuñi accíl. Héndilla ítara to maze Bangladecor ekuli Bangali ókkol asé, ekuli Bangali ókkol iín, te ítara to maze koumor nam Rohingya bodoli diye hísabe, te ítara Bangali no hoiyóre Rohingyar hoiyóre hoi giyé de. Zendilla Aung Gyi ye hoi giyé de, tuáñrar loi wada goijjé, tuáñra ziyán Rohingya só koumor nam yián diyó, en hoi de, e mozin hoi giyé de. Iín hoóde hoóde age zaiyóre hoóde bodoli giyói, age zaiyóre military zomanar maze aiyóre de asé, bekkún bodoli felaiyé. Hoóde hoóde age zendilla accíl, endilla gorí felaiyé de, e decor kanun mozin. Dec yiánor kanun mozin. Yiánor kanun mozin hoóde yián ki hoó zano né? Border hañsar maze ziín ekuli asé, okuli asé, ekuli ze koum, okuli, ekuli, ekuli koum. Bormar ekuli koum. En hoitó saádde, hotá buijjó né? Tóile Bangladecor ekuli asé de Bangali, iín ó Bangali. Te ítara Rohingya ekkán mazottu nam hoiyé buli ítara mon mani yián hoóde, yá diya gil de, en hoitó saádde. Yián temporary ítarar moksod loi diya gil de, ó mujahid ókkole surrender goráibolla bólla. Hotá buijjó né mor báiyain? Hondilla ferot bas, hondilla duk abar deikkó né? Biri báiyain hoódde. Te iín eri koumore genocide goráiye de. Iín gom hotá honodin hoibó? Te etolla muúmike Rohingya ttu uciyar ówa foribó, ó Rohingya ókkol. Moge ecór moto hoilé tuáñrare hók diye, folana diye, dosana diye, hoilé iín mani no faribá. Dehón né? Iín hagos fana sáte añí hagos iín foijjí. Ere añí foriyóre tuáñrar me dilam tokriban. Aung Gyi zomanar maze Rohingya ókkolor hátiyar dujje partyre, mujahid ókkolore surrender gorar somot mujahid ókkole ende mela mari surrender no gora. Rohingya koumore Rohingya koum hoi man. En hoi surrender goráiyore, Meinyu Kraing hoiyóre ekkán zagar nam uddú dil. Iín hondilla ferot bas. Iín bekkún hári loiyé de dukabaz ókkol, dukabazi goijjé, bari jiti galla hoibar né? Bana sirif ítarar hotár uore, honokkán gobáca ki no rakí, UN or muúntu zaiyóre habos fana no goríyore, ítara hátiyar dháilli de, yián óilde golot. Te muúmike endilla golti no goijjó, báizi ókkol. Inti sobok ókkol cíko yá, inti sobok ókkol cíko. Yar agor murubbi ókkole gorí gil Rohingyalla ham. Ei munafek, ei zalem ókkole hotá hín no raké de. Buijjó né? Etolla aijjó hoóidde báizi ókkol, Borma ók, Mog ók, añárattú thaimor uore dóri lowa foribó. Solore mutibar somot dóra fore hoó de, ekkán Rohingya zubanor maze mesal asé de, iín Kuran kitabor hotá no óileyo, hádis Kuranor hotá no óileyo, hín dhoóñr dhoóñr buzurg ókkole hoóide hotá. E zobanar maze lekáfora no zainto maincé. Híin ítara letthuwe lot faiyóre, híin mesal ókkol hoói de, híin ekkán ekkán mesal, ehónor zomanar maze ekkán, híin beci no, no, dami. Hotá buijjó né? Kitabor hotá no óileyo. Buijjó né? Ítara hoóidde bazi ókkol, sóolore mutibar ottór maze dóra foré. Noóile lot no faibo duñrai. Ehón na hálot hondilla. E zomanar murubbi ókkole ende surrender no gorá, koum onan Rohingya hoi maniyóre habos ókkol sáñte goijjé, lekin ei habos ín ítara no mane. Ítarar moksod yián no accíl. Rohingyare Rohingya dibar moksod no. Ítarar moksod óilde, ítara ze hoók, Rohingya hoók, Fuangya hoók, ze hoók, ítara hoódde yián mani sátolla, añárattú átiyar dóriya party lama fela foribó. Engoriyóre dúka diyóre ítarare Rohingya koumor mujahid partyre surrender goráil di. Hotá buijjó né? Te hotá ín ki niya nile yirwa. Etolla hoóidde muúmikká golti hín no goijjó bazi ókkol. Zedúkkune Mogore support gorór, military hókumotore support gorór, hók agottú hagos fona táke duniyar moddé dóri loi félaiba. Toi baade refugee faraiba de. Ende Arkanor zominot kodom no diyo bazi ókkol. Ín beci dhoóñr dhoóñr dúka baz ókkol. Ín beci dhoóñr dhoóñr zalem ókkol. Ekzonottú ekzon Mog, ek lombor zalem, dui lombor zalem Borma military hókumot. Buijjó né? Ín dhoóñr dhoóñr zalem ókkol. Ínor hátor maze zodi repatriation ówa foré hoilé, ó Rohingya ókkol, mela maijja no óiba. Ítarar fúañti sáñt dite yó. Rohingyare Rohingya hoiyóre duniyar moddé hagos fona gorí gobá hísabe duniyai gobá rakí engori ham goríba de. Buijjó né mor báiyain? Ende mela mari ham goríbar okto giyói. Añára yar age bout bar gol hái. Etolla hoóidde úciyar ó, ó Rohingya ókkol úciyar ó, gúm no táikko. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.